Nyob zoo cov phooj ywg txhua leej txhua tus, kuv lub npe yog Da La Lis, yog ntxhais nkauj Hmoob xeem Lis os, nej puas tseem nco qab tau kuv los? Kuv yog tus ntxhais sib tw niam nkauj ntsuab Miss Hmoob Vientiane xyoo 2023 no yom. No na, kuv tau thib tsib lawm os, ua tsaug ntau ntau nej pab support kuv yom, ua tsaug rau cov phooj ywg, ua tsaug rau cov niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws uas nej pab support kuv yom. Yog hais tias tsis muaj nej hnub ntawd ces ntshe yuav tsis muaj kuv rau hnub no. Twb vim yog muaj nej coob leej pab kuv es kuv thiaj txog tau txog hnub no. Kuv yog ib tug neeg me me aiv xwb na, kuv thaum thib ib peb lab qhaub top 10 yom, kuv yog ib tug neeg me me aiv, yog tus qis qis taub yuag yuag xwb tab sis mas yus zoo siab thiab yus phum phum cai yus tus kheej li lawm yom. Tau li no xwb los kuv yeej zoo siab kawg li lawm. Txhua tus pab txhawb nqa kuv, yog tsis muaj nej hnub ntawd ces ntshe yuav tsis muaj kuv yog hnub no. Kuv zoo siab tshaj plaws li, zoo siab uas kuv cia li tsis paub hais tawm lawm. Thiab kuv zoo siab rau kuv tus kheej, kuv phum cai rau kuv tus kheej hais tias kuv los txog qhov no. Kuv zoo siab tshaj plaws li na. Ua tsaug cov phooj ywg txhua leej txhua tus uas nej pab txhawb nqa kuv, ua tsaug tshaj plaws li os. Nyob zoo, kuv lub npe hu Da La Lis, yog ntxhais nkauj Hmoob xeem Lis, muaj hnub nyoog 19 xyoo. Kuv nyob rau lub zos Pam Qhia, nroog Nas Xais Thoo, xeev Tuam Ceeb Vias Cas. Tam sim no kuv tab tom kawm ntawv tim lub tsev kawm xab tham npas tha na qha thiab xab tham npas khoom tswb. Lo lus nyob nrog nraim hauv kuv lub siab yog txhob maj hais rau koj tus kheej hais tias koj yuav ua tsis tau yog koj tseem tsis tau nqis tes ua, thiab txhob maj hais rau koj tus kheej hais tias koj yuav ua tsis tau yog koj tseem tsis tau rau siab rau yam uas koj tab tom ua ntawd txaus. Koj yuav tsum rau siab rau koj lub hom phiaj thiab rau siab rau yam uas koj tab tom ua. Vim kuv ntseeg tau hais tias yus txoj kev rau siab nyob qhov twg, yus txoj kev muaj yeej nyob qhov ntawd. Qhov paj tab yog qhov peb neb nam tua hais txog peb tus kheej. Ces hnub ntawd ces kuv hais yog muaj lus Nplog, lus Hmoob, lus Askiv thiab lus Suav, tab sis mas tso nkauj nrov nrov ces kuv tsis xav maj nws muab tso hauv YouTube no tau yom. Ho qhov no qhov peb xos ces qhov ncaws thiab peb xos cov es kub na. Cov no kub yog kub theb os, cov no na. Ces kuv thov a nub nyaj muab cov nkauj no tshem tawm, lub suab no tshem tawm tias lawv tsis tso cai rau peb tso cov suab no ces tsam tso ces lawv ho muab kuv tus YouTube ban ces nej ho yuav tsis pom kuv tso clip video lawm. Ntawd ua tsaug nej lub sij hawm nej nkag los saib kuv qhov clip video no.